Tervist, kallid sõdurile vaatajad! Täna oleme miinisadamas Tallinnas, kus mõni hetk tagasi algas madruse baaskursuse lõpuharjutus. Me saime endale need samad ülikonnad, mis mul seljas on hetkel. Panime need selga, panime päästevestid selga ja siis hüppasime laeva pealt vette. Ujusime siia parveni välja, siis aitsime üksteist sisse, kuivatsime parve ära. Seatsime parve nagu sellisesse korda, nagu ta praegu on ja siis siiani oleme olnud. Vesi pidi olema 10 graadi, meil öeldi. Tegelikult ma ütleks mingi rohkem 6-8. Ma kartsin, et need nii-öelda vanad kuivad ülikonnad, mis meil anti, et need ei ole võib-olla nii head ja lasevad nagu rohkem läbi. Nägu tundis ainult külma, käed ka. Muidu oli suht okei. Ja nagu raske ei olnud ka otsaselt ujudest, et mõjume ketist. Pigem oleks olnud üksi isegi raskem. Praegu on täitsa mõnus, saime siit külmast värska veest välja ja nüüd sätime endal koduaseme paremaks, et siit viimased järgmised tunnikad vastu pidada. Ma arvan, meil on selline hea punt siin koos, kõik on ilusti sõbrad. Ma arvan, et meeskonna töö sujub hästi ja saab ilusti hakkama. Täna toimub siis mereväelase baaskursuse lõpuharjutus, kus tulevane madrus siis panemas proovile ja peab ellu jaama päästeparves 24 tunni jooksul. See eesmärk on panna proovile, see tulevane madrus on ju. Ta peab teadma, mis tingimust ta võib saatuda, kui peaks juhtuma õnnetus ja laeva peaks justkui maha jätma, siis tema teab, mida tuleb oodata on ju. Teine eesmärk, see, mis ta on 3 eelneva nädalate jooksul mereväelse baaskursusel õppinud, siis ta üritab seda rakendada alastiilis ennestajapääste võtted, kuidas vältida alajahtumist ja kuidas siis sellistes tingimustes hakkama saada. No kuuldavasti on siin kell kuskil 5 hommiku kandil, et kuskil 11 ajal tulime äkki umbes siia vett, et praegu unise praegu väga arvutada ei oskagi päris mitmed tunde juba. Päevane motivatsioon selline kõrgem oli natukene soojem olla ja öösel on see motivatsioon natuke küll langenud, aga üldpilt on siiski hea, et saame siin elame hakkama koos, elame üle. Praegu on emotsioonid samal ajal laes, aga samal ajal väga relaxed, sellepärast, et asjad on tehtud ja võib öelda, et reamees on peaaegu nurka visatud ja madrus on peaaegu käes. Ma ei ole ennem kunagi erikopteriga lennanud. Ma ütleks, et kõige nagu siuksem huvitavam asja ei olnudki see lendamine, vaid sinna üles vintsimine. Vaatad üles ja järjest need helikopteritiivikud tulevad lähemale, aga see vintsib nagu hästi kiiresti. Veits tõmbas küll jahedaks, et kuuled, et mul on nagu mingi tiivik juba peakohal. Füüsiliselt midagi rasket ei olnud, aga pigem oligi see vaimne pool, et sa ei saa nagu kuugi minna midagi teha, sa peadki seal istuma ja ootama lihtsalt. Ja võib-olla füüsiliselt kõige raskem oligi lihtsalt see külma talumine.